dengan Mas Misty. Review power ya bosku, dan powernya pakai 12 volt nih, pakai power supply 2 ampere. Orangnya mana Mas Riki? Waduh, malah wedi priye kayak bocah. Pakai speaker audio ya bosku, 3 in sama middlean 2 in, tapi maaf ya pecah yang satu. Ini orangnya nih parah nih, bocah SD nih, anak buah. Oke, putar lagu nih Mas Riki. Kejal gak ngapa. Gun HP-mu jejal di Music Audio. saya sampai lari-lari bosku. This is special performance Rakil Music Audio, the theme song miniature of Lumajang, and music from Pharrell Revolution. Present. Rakil Music Audio. Waduh, piye Mas Riki? Sing dhuwur kok ora kuat Mas. Waduh. Parah iki. Iki gunanya Mas Misty nih powernya nih. Piye Mas suarane? Waduh, malah isine piye iki? Lah kayak ngalamun kayak. Oke, bosku, sekian dulu dari Mas Riki ya, bosku. Terima kasih.
sudah menonton. Jangan lupa subscribe, komen. Oke, bosku, sekian dulu.